Croeso I fodwyl 4 o'r rhaglen hyfforddiant addasu i'r hinsawdd a chynerthedd wedi ariannu gan Bwyd a Diod Cymru. Mae'r rhaglen hon wedi'i chynllunio I gefnogi gweithgynhyrchwyr bwyd a diod yng Nghymru I ddeall ac addasu I effeithiau gwirioneddol newid hinsawdd. Mae'r modiwl hwn yn cael ei gefnogi gan law lyfr manwl ble gewch fewnwelediadau ychwanegol a thempledi y gellir ei golygu i'ch helpu I deilwro cynllunio addasu'r hinsawdd yn uniongyrchol i'ch busnes. Yn modiwl 3, buom yn edrych ar safleoedd a llwybrau mynediad. Nawr rydym yn symud cam ymhellach o amgylch y model casap. Y tro hwn, rydym yn canolbwyntio'n benodol ar weithgynhyrchu a phrosesu bwyd, ar risgiau gweithredol a allai darfu ar gynhyrchu, unau yn uniongyrchol neu'n anuniongyrchol. Ond cyn I ni barhau, cymerwch funud I feddwl am y cyfnod diweddar, ellai yn y misoedd diweddar neu'r flwyddyn diwetha. A fu adegau pan waith tywydd, tymheredd neu aflonyddwch pŵer achosi heriau eich amser gynhyrchu. Nodwch enghraifft fer. Yna, defnyddiwch hyn fel sail ar gyfer trafodaeth yn rhan o'ch cynllunio addasu i'r hinsawdd yn fewnol. A oedd y digwyddiad hwn yn un y gellid ei ragweld? Sut ymatebodd eich tîm a be allwch ddysgu o'r profiad? Yn y sesiwn hon, byddwn yn archwilio 3 maes allweddol. Y risgiau a'r effeithiau ar eich cyfleusterau cynhyrchu, addasiadau ymarferol a alldiogelu eich gweithrediadau, ac offer rheoli newydd, cynllunio senarios, dull pwerus o brofi sefyllfaoedd beth petai. Os ydych yn gweithgynhyrchu neu'n prosesu cynhyrchion bwyd a diod ar safle rydych yn berchen arno neu'n ei rentu, mae cynnwys yn y modiwl hwn yn berthnasol I chi. Neu os ydych yn allgynhyrchu neu'n defnyddio cwmni cydbacio, mae'r ystyriaethau hyn yn dal I fod yn bwysig, gan fod eich cydnerthedd yn dibynnu ar allu eich partneriaid I barhau a'i gweithrediau hefyd. Cymerwch funud I feddwl a oes gennych weithgynhyrchydd contract, warws neu gydbaciwr yr ydych yn dibynnu'n arbennig arno. A ydych yn gwybod pa mor gydnerth ydyn nhw I siociau y hinsawdd. Yn modiwl 3, trafodwyd cerdded y safle. Yn y fan hon, rydym yn cymhwyso'r un dull ond yn ei drosglwyddo i'r tu mewn, gyda cherdded y llinell. Efalla'ch bod eisoes yn cerdded eich llinellau'n reolaidd fel rhan o'ch cynllunio hasap, neu wrth baratoi ar gyfer archwiliadau a chredu. Efallai hefyd bod gennych gynlluniau neu ddiagramau'n barod sy'n dangos pwyntiau profi dŵr, llif dreiniau a phibellau neu leoliad ceblau. Felly nid oes angen ail ddyfeisio'r olwyn, ond y tro hwn, cynhaliwch y cerdded llinellau hyn gyda'ch het ymwybodol o'r hinsawdd ymlaen. Trafodwch eich asesiadau risg hinsawdd gyda'ch tîm a manteisiwch ar ei gwybodaeth a'i profiad o'r hyn sydd eisoes gennych wrth law. Gofynnwch eich hunain ble gallai ddigwyddiadau hinsawdd effeithio ar unrhyw rhan o'r broses hon, a pa wendidau allwn ni ei gweld nawr nad oeddem wedi sylwi arnynt o'r blaen. Mae pob proses gynhyrchu yn unigryw, ond mae'r diagram hwn yn dangos rai meysydd cyffredin ym maes gweithgynhyrchu bwyd. Mae hwn wedi baratoi fel man cychwyn defnyddiol ar gyfer eich asesiadau eich hun, gan awgrymu rai risgiau sy'n gysylltiedig ar hinsawdd ym mhob cam o'r llif proses. Ewch ati'n resymegol, dechreuwch gyda'r nwyddau sy'n dod I mewn, yn arstorio a thrin deunyddiau crau, ac ymlaen i'r broses gynhyrchu. Ardaloedd gwaith ar y gweill, pecynnu ac yn olaf y nwyddau gorffenedig. Plotiwch eich asedau ar hyd y llif broses gynhyrchu a gwnewch yn siŵr bod pob elfen berthnasol wedi'i chynnwys ar y gofrestr asedau. Nodwch unrhyw fannau lle gallai dŵr llifogydd dod I mewn, megis dreiniau, fentiau aer, beiau danfon neu ddrysau. Ystyriwch effaith tywydd eithriadol ar eich staff, enghraifft os yw'r ystafelloedd yn mynd yn rhy boeth neu'n rhy oer. Nodwch sut mae peiriannau'n cael eu pweru a pha mor agored ydyn I effeithiau'r hinsawdd. Barnwch sut y gallai systemau glanhau
a llaw neu cip cael ei heeffeithio i'n amodau tywydd. Ystyriwch pa mor hir y gallai oergelloedd neu rhewgelloedd gadw tymheredd addas pe bai toriad pŵer. Aseswch a oes angen cynllun parhad i symud offer neu stoc i le diogel mewn argyfwng, a sut y gallech wneud hynny. Ystyriwch a fyddai modd parhau i weithredu o safle arall pe bai'r safle presennol yn dod yn anaddas. Hyd yn oed os ydych yn allgynhyrchu eich cynhyrchu neu warysau, mae'r broses hon yn dal i fod yn berthnasol ac yn werth ei hystyried ar gyfer unrhyw leoliad sy'n eich galluogi i barhau i fasnachu. Byddwn yn ystyried hyn ymhellach yn fodiwl 7 sy'n cynnwys darparwyr gwasanaeth. Mae templed cerdded y llinell y gellir ei olygu ar gael yn y llyfryn gwaith fodiwl 4, y gallwch ei ddefnyddio i greu dogfen sy'n benodol i lifoedd proses eich busnes eich hun. Bydd hwn yn adnodd defnyddiol i chi wrth lunio unrhyw gynlluniau gweithredu. Cadwch ef yn gyfredol wrth eich llinellau newid ac wrth chi gymryd camau i fod yn fwy cydnerth i'r hinsawdd. Cyn symud ymlaen, cymerwch funud i ystyried rai o risgiau a ddangosir ar y sleid hon. Pa rai sy'n teimlo'n fwyaf perthnasol i'ch gweithrediadau ar hyn o bryd? Wrth i chi gerdded eich llinellau, ystyriwch addasiadau ymarferol. Rydym wedi rhestru rhai enghreifftiau yma. Enghraifft, allech osod raciau ar gyfer offer hanfodol, cynhwysion neu deunydd pacio i'w codi uwchlaw lefelau posibl o lif dŵr. A allech godi pwyntiau trydanol hefyd. Beth am adolygu eich systemau pŵer wrth gefn? A ydych wedi ymarfer eich cynlluniau parhad i symud stoc neu offer yn gyflym os boedd argyfwng yn bygwrth? Oes safleoedd cynhyrchu neu warysau amgen y gallech ei defnyddio? Yn meddwl am y risgiau perthnasol yn eich llinellau brosesu o'r sleid diwetha, oes addasiad realistig y gallech ei gwneud o fewn y 6 mis nesaf? Trafodwch gyda'ch cydweithwyr pa syniadau addasu cost isel a allai fod yn ymarferol. Ar ôl cerdded eich safle'n llawn a'ch llinellau cynhyrchu, gallwch ddod â'r wybodaeth hon at ei gilydd mewn ymarfer cynllunio senarios gyda'ch cydweithwyr. Mae cynllunio senarios yn golygu rhoi rhyddid i chi hun i feddwl am bethau annisgwyl neu anodd ei dychmygu. Mae'n ffordd strwythuredig o ofyn beth petai ac o weithio drwy'r goblygiadau. Fel y gwelsom yn y modiwlau blaenorol, mae sawl ffordd y gall risgiau sy'n deillio o ddigwyddiadau hinsawdd effeithio ar eich busnes, ac mae cynllunio senarios yn ffordd effeithiol o fynd i'r afael ar rhain. Cymerwch funud i ddychmygu'r digwyddiad hinsawdd gwaetha allai daro eich ffactri yfory. Nawr, nodwch ychydig o eiriau sy'n disgrifio'r effaith ar eich gweithrediadau. Mae hyn yn fan cychwyn ardderchog ar gyfer ymarfer cynllunio senarios gyda'ch tîm. Gofynnwch i'ch cydweithwyr wneud yr un peth, ac yna dewiswch un o'r senarios gwaethaf bosibl. Be fyddech chi gyd yn ei wneud yn ystod 24 awr gyntaf y digwyddiad, a phwy fyddai'n gyfrifol am beth? Dechreuwch gyda'r hyn ydych eisoes yn ei wybod, eich data gwerthiant, cynhyrchu a stoc. Mae'r wybodaeth hon yn hanfodol ar gyfer ragweld ac archebu'n effeithiol. Gwiriwch fod eich systemau mewnol yn gadarn ar gyfer archebu, rheoli stoc a rhagweld galw. Mae seilwaith data da yn eich galluogi i ymateb yn gyflym i newidiadau. Ystyriwch amrywiadau tymhorol wrth gynllunio senarios. Enghraifft, os ydych yn cynhyrchu hufen iâ, meddyliwch am effaith tonnau gwres hirach a sut i gynyddu capasiti'n gyflym. Cynlluniwch ar gyfer senarios negyddol hefyd, megis storm haf sy'n difrodi'r is-orsaf lleol ac yn torri'r pŵer. Be fyddech yn ei wneud? Ystyriwch addasiadau ehangach. A allwch gynnwys cymalau diogelu mewn contractau neu gytundebau? Defnyddiwch eich data a'ch arbenigedd mewnol, gan gynnwys peirianwyr, timau cynnal a chadw,
a chydweithwyr gwerthu i fapio senarios a chynllunio camau i leihau'r risg. Mae cynllunio senarios yn dechrau gyda deall eich busnes a'r prif ffactorau allanol sy'n gallu effeithio arno, fel argaeledd cynhwysion neu gostau ynni. Gallwch hefyd gynnwys risgiau fel dirwasgiad neu newidiadau i reoliadau. Yna defnyddiwch ddatganiadau beth petai i archwilio senarios posibl, da a drwg, a sut y gallant effeithio ar weithrediadau, marchnadoedd neu gadwyni cyflenwi. Gall hyn eich helpu i baratoi'n well drwy feddwl am gyfleoedd, enghraifft, cynyddu cynhyrchu os bydd cystadleuedd yn stopio, neu risgiau, enghraifft colli pŵer oherwydd storm. Ystyriwch sut y gall eich busnes ymateb drwy gryfhau cadwyni cyflenwi, buddsoddi mewn offer newydd, neu gynnwys cymalau diogelu mewn contractau. Cynnwys eich timau, cynhyrchu, gwerthu, prynu ac ati yw allwedd i greu senarios realistig a chynhwysol. Mae templed yn cynllunio llyfr gwaith modiwl 4 i'ch helpu i wneud hyn gyda'ch cydweithwyr. Nawr meddyliwch, pwy yn eich tîm a allai ddod â safbwynt hollol wahanol i'r ymarfer hwn? Cyllid, caffael, gwerthu neu adnoddau dynol? Bydd gan bob un safbwynt dilys. Ar ôl nodi'r tueddiadau a'r newidiadau sy'n digwydd o ganlyniad i wahanol amlygiadau o'r newid hinsawdd, mae cynnal dadansoddiad SWOT yn ffordd systematig o ystyried sut i fanteisio ar eich cryfderau presennol, adnabod cyfleoedd newydd, mynd i'r afael a gwendidau, a chryfhau eich cydnerther a gwrthsefyll bythygiadau posibl. Unwaith eto, mae llyfr gwaith modiwl 4 yn cynnwys dolen i templed SWOT y gellir ei olygu. Cymerwch ychydig o eiliadau nawr i ysgrifennu un cryfder sydd gan eich busnes eisio sy'n eich helpu reoli risgiau hinsawdd, ac ar y llaw arall, a allwch feddwl am un gwendid penodol. A oes unrhyw gyfleoedd sy'n gysylltiedig â newid hinsawdd? Mae modiwl 8 yn edrych ar dueddiadau defnyddwyr, felly gallai'r modiwl hwn eich helpu i nodi rhai cyfleoedd. Beth yw'r bythygiadau amlwg i'ch busnes o ganlyniad i newid hinsawdd? Mae cynllunio senarios yn eich helpu i greu datganiadau beth petai yn seiliedig ar ansicrwydd sy'n gallu effeithio ar eich busnes, fel digwyddiadau hinsawdd, newidiadau economaidd neu rheolau. Anogwch aelodau o'ch dimau gwahanol i rannu eu pryderion. Enghraifft, mae'r tîm cyllid yn poeni am llif arian. Beth petai cwsmer mawr yn methu talu? Mae'r tîm caffael yn poeni am brinder cynhwysion neu deunydd pacio, a mae'r tîm cynhyrchu yn poeni am golli pŵer neu ddŵr. Bydd y safbwyntiau hyn yn helpu i greu senarios realistig ac i nodi atebion neu addasiadau posibl. Rydym wedi cynnwys enghraifft o gynhyrchu'r llaeth a chaws sy'n wynebu gaeafau glipach gyda syniadau ar sut i ymateb, enghraifft systemau llifogydd neu system fonitro iechyd. Os ydych yn cynnal ymarfer gyda'ch tîm, gofynnwch iddynt ddod yn barod i rannu senarios sy'n ei cadw'n effron yn os. Nawr meddyliwch, pwy yn eich tîm a allai ddod â safbwynt hollol wahanol i'r ymarfer hwn? Cyllid, caffael, gwerthu neu adnoddau dynol? Bydd gan bob un safbwynt dilys. Yn y sleid hon, rydyn ni'n parhau gyda'r enghraifft o gynhyrchu'r llaeth a chaws ar fferm. Rydyn ni'n edrych ar rai syniadau ar gyfer buddsoddiadau gweithredol, fel defnyddio ynni adnewyddiadwy, datblygu cynnyrch newydd, neu gydweithio â phartneriaid eraill i helpu fynd i'r afael a heriau sy'n dod gyda newid yn hinsawdd. Yr hyn rydyn ni'n gobeithio y bydd y cynhyrchu'r llaeth yn ei gyflawni yw gwneud ei fusnes yn fwy cydnerth, yn barod i wynebu'r ansicrwydd sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd,
boed yn bethau sy'n digwydd yn barod neu'n rhai sydd eto i ddod, ac sydd wedi ei nodi fel rhai sy'n berthnasol iddo. Mae'r ail senario yn disgrifio becws sy'n wynebu toriadau pŵer aml ac eang yn y rhanbarth. Unwaith eto, rydyn ni wedi nodi rhai addasiadau posibl gan gynnwys buddsoddi mewn systemau pŵer wrth gefn, gwella cynnal a chadw a gwiriadau offer, strategaethau rheoli stoc. Mae modiwl 5 yn archwilio amrywiaeth o strategaethau rheoli stoc fel rhan o'r ffocws ar risgiau hinsawdd ar gadwyn gyflenwi. Cymerwch funud i feddwl, wrth i ni fynd drwy'r sleidiau hyn sy'n disgrifio 2 senario gwahanol, a oes unrhyw agweddau sy'n taro deuddeg gyda chi? Efallai bod rhai ohonynt eisoes yn effeithio ar eich busnes. Yn y sleid hon, rydyn ni wedi tynnu sylw at rhai camau ychwanegol y gallai'r becws eu hystyried. Enghraifft, gwella effeithlonrwydd ynni i leihau faint o ynni sy'n cael ei ddefnyddio. Gwella'r ffordd mae'r becws yn cyfathrebu ag archfarchnadoedd mwyn ei diweddaru am archebion. Cael cynllun wrth gefn a systemau monitro a chadw mewn cysylltiad â'r darparwr cyfrisorodau. Gobeithio bod yr enghreifftiau hyn wedi rhoi ychydig o ysbrydoliaeth i chi gynnal sesiwn cynllunio senarios gyda'ch tîm. Rhowch ganiatâd i chi i feddwl am y pethau annisgwyl, y pethau na fyddech chi'n ei rhagweld fel arfer, a gweld pa syniadau sy'n dod i'r amlwg. A chofiwch gynnwys yr effeithiau cadwynol am wnaethon trafod yn fodiwl 2. Dyma'r effeithiau domino, fel storm nad yw'n taro'ch safle'n uniongyrchol, ond sy'n golygu bod ffyrdd wedi blocio ac nad yw staff yn gallu cyrraedd y gwaith. Neu llifogydd sy'n tarfu ar eich cyflwyniad dŵr yfed. Mae'n llawer gwell wneud ymarferion beth petai nawr nag aros tan i rhywbeth annisgwyl ddigwydd a gorfod ymateb mewn modd argyfwng. A dyna ni, rydyn ni wedi cyrraedd diwedd modwyl 4. Felly, gadewch i ni gymryd eiliad i grynhoi beth rydyn ni wedi drafod. Rydyn ni wedi canolbwyntio ar gyfleusterau cynhyrchu ac wedi gweld sut mae cerdded y llinellau'n gallu helpu i adnabod gwendidau ac i osod sylfaen ar gyfer cynllun gweithredu yn y dyfodol. Rydyn ni hefyd wedi edrych ar rai addasiadau posibl ar gyfer eich cyfleusterau prosesu. Ac rydyn ni wedi rhannu rhai offer rheoli ychwanegol i'ch helpu feddwl am senarios posibl y gallai eich busnes wynebu. Rydyn ni wedi defnyddio 2 enghraifft, un yn ymwneud â chynhyrchu llaeth a'r llall â becws, i ddangos sut y gall cynllunio senarios arwain at strategaethau i gryfhau cydnerthedd. Dyma rai awgrymiadau ar gyfer camau ymarferol y gallwch eu cymryd ar unwaith ar ôl cwblhau'r hyfforddiant hwn. Meddyliwch, pwy yn eich sefydliad sy'n cerdded y llinellau'n barod? Ydyn nhw'n ystyried newid hinsawdd wrth wneud hynny? Os na, efallai byddai'n werth iddyn nhw fynychu'r hyfforddiant hwn hefyd. Pa senarios allwch chi ei ddychmygu sy'n debygol o effeithio ar eich busnes? Cofiwch, does dim rhaid i'r senarios fod yn negyddol. Mae newid hinsawdd yn gallu dod â chyfleoedd hefyd, ac mae cynllunio senarios yn ffordd dda o'i hadnabod. Pwy arall ddylai fod yn rhan o'ch sesiynau cynllunio senarios? Mae rhain yn gwneud gweithgareddau cychwynnol gwych mewn cyfarfodydd tîm, ac nid oes senario anghywir, dim ond rhai nad ydyn ni wedi meddwl amdanynt eto. Ar ôl edrych ar safleoedd a mynediad yn modiwl 3 ac ar brosesu gweithgynhyrchu bwyd yn modiwl 4, byddwn ni'n symud ymlaen nawr i modiwl 5 i archwilio sut mae'r hinsawdd yn gallu effeithio ar gadwyni gyflenwi ar mewnbynnau eich busnes. Rydyn ni'n gwybod bod hwn yn faes sy'n achosi pryder i llawer o fusnesau bwyd a diod. Mae llawer eisoes wedi gweld prisiau, defnyddiau crau a chynhwysion allweddol yn codi, ac mae hynny'n aml oherwydd digwyddiadau hinsawdd sy'n digwydd ledled y byd,
nid dim ond yma yng Nghymru neu y Deyrnas Unedig. Diolch am ymuno â ni ar gyfer modiwl 4. Gobeithwn fod y sesiwn hon wedi eich ysbrydoli i ystyried effeithiau newid hinsawdd yn eich cynllunio busnes yn y dyfodol. A peidiwch anghofio, mae llyfr gwaith yn cefnogi'r modiwl hwn sy'n cynnwys gwybodaeth fanwl ychwanegol, mewn welediadau a dolenni i offer a thempledu mwyn i chi allu roi'r dysgu hwn ar waith ar unwaith, fel rhan o'ch strategaeth addasu i'r hinsawdd.